Ben çanta imalatçısıyım. İmitasyon diyelim. Vay çakma çanta. O gelen abi tanıyor musun bize daha önce gelen? Kısa boylu imitasyon diye bir abi var. Çok zengin lan. Ne bu annem nedir? Oğlum ne kadar satıyor? Kalitesine göre değişiyor. 100 dolara da var, 50 dolara da var. Çakmaklı kaliteleri var bir de. En ucuzu var, ortası var, kalitesi var, detayı var. En pahalısı ne kadar? 1000 dolar, sonra 1000 dolara kadar. Gerçeği ne kadar? Kolun çantası. Yani çakma değil, orijinal gibi ama burada üretilmiş. Çok şaşkınım şu an. Abi Spike burada mı? Fake mi lan bu? Bak.